Pues hola amigos de YouTube, hoy estamos con un nuevo canal. Yo soy Santiago. Les voy a comentar primera cosita. Yo tengo 3 perros golden y una mezclada. Ok. Él es mi perro Clover. Él es el segundo macho de la casa. Ok, porque el primero es su padre. Y les voy a comentar que en este video enseñaremos cómo dar la pata, cómo echarse y cómo sentarse y cómo hacerse el muertito. Puede a veces que no funcione, porque a veces el perro, si ustedes lo practican, ya no va a querer, solo va a querer de vez en cuando, como a mí me pasó. En este caso yo voy a utilizar a mi perro Clover. ¿Ya? ¿Entendido? A él todavía no le enseñé nada. Solo a su padre le enseñé a dar la pata. Por ejemplo, así, miren. Klaus, la pata. La pata. La pata. Eso. Y tú tienes que ir a darle cariño, o en este caso, una croqueta. Aunque no le estoy dando croqueta. Ok. Cuando ya tengas a tu perro, colócalo en una distancia donde tú quieras, donde él esté y donde él quiera. Aquí está mi perro. Clover, ven, párate. En este caso aquí yo tengo el plato de mi perro lleno de comida. Tú agarras como poquitas, no tantas croquetas. Agarras así. Cuidado que se las quiera comer. Ok, lo tengo ahí. Ven, camina. Mira, siéntate. Sit. Eso. Cada movimiento tiene que ser así. Con esta croqueta tienen que llamarlo para que si está sentado ya, lo llaman, le dicen sit, sentate. En este caso, si no quiere bajar, por ejemplo así, Clover, para enseñar primero a sentarse. Para primero enseñarle a sentarse. Que camine. Clover. Vení. Clover. Si no quiere sentarse, por ejemplo así, la croqueta le dicen sit. No se sienta, ustedes vienen así, le agarran y lo sientan. Y ahí muy bien, y le dan cariño o en este caso una croqueta. Y ya cada vez que ya lo tengan así mucho, pero mucho tiempo haciendo eso, van a crear como un vínculo para poder enseñarle a darle más tiempo para que se eche o se sienta. Ok, él ya he hecho un montón de veces que ya le he enseñado un poquito. Recién ahorita empezamos. Este es mi como tercer canal, el video de mi canal. Y aquí ahora les voy a enseñar a cómo que se eche. Pero cuando se eche sí o sí tiene que ser en el pasto o no sé, porque por ahí se cae muy feo. Se lastima. Así, yo lo voy a voy a llevar unas croquetas. Pero yo con mi perro no lo voy a hacer así. Clover. Mire, estoy trayendo toditos. Solo uno quiero, ¿verdad? Sentado. Eso, una croquetita. Trasteado despacio. ¡Echado! En este caso, cuando le digan echado, si él no se quiere echar, lo van a tener que echar a la forzada, pero eso le va a hacer un vínculo. Por ejemplo, yo le digo así, y luego van y le dan la croqueta. Echado, sentado, echado, echado. Vení. Echado. Sentado. Echado. Échese. Le hace como si estuviera jugando.
y él se va a echar. Tiene que hacerlo como de un modo que si lo estuvieras tratando o de un modo que estuvieras jugando. En este caso yo lo hice jugando, pero tratando. Él entendió que estábamos jugando y yo entendí que lo estaba tratando. Ok, listo, ya está el paso de sentarse la pata, ese todavía. En el próximo video de mi canal lo van a ver. Por favor, suscríbanse, en comentarios me avisan si están mal, así, en lo que debo preparar. Ok, en este caso, sentado, ya saben. Bueno amigos, suscríbanse a mi canal y por favor, que les guste mi canal.